Note, napa rod sikann ek fonksioner. Ou pa ankor konn lafors fonksioner. Sa bann desizion ki pe pran, pe asiz dan biro, pe pran desizion pou lapopilasion, fer popilasion vinn pli mizer, sa bann zafer la bizin arete. Kisannla ki finn pran desizion ogmant pri delo? Kisannla finn pran desizion bizin privatiz CWA? Dan kisannla so lintere li ete privatiz CWA? Dan kisannla so lintere? Li dan lintere Chihuahua. Kone, ou pa kapav pran kas popilasion, hein, apre ou ogmant pri delo. E lerla, nou pa kone kot kas pe ale. CWA finn fer 300 milion roupi profi la. Dimann CWA kot sa kas la finn ale. 300 milion, napa enn sou enn kas sa. Se nou kas sa, parski nou pey delo. Kisannla pe blok CWA pou li pa marse? Se bann nomine politik. Politik ki pe gat tou dan sa pei la, ki dan so kor paraetatik, ki dan fonksion piblik, pe gagn linzerans politik tro boukou, e sa bizin arete. Ala nou pe trouv enn exanp linzerans politik dan CWA, kot ou gagn Chihuahua tousel pe dir ou pri delo bizin ogmante. E lot zour la, mo trouv Saz osi pe vini. Saz pe dir non, nou donn zot delo kado. E ou la ou viv dan Moris ou? Eski nou gagn delo kado nou? Napa dimoun nou pa peye delo. Ki ou pe vinn dir nou gagn delo kado dan Moris? Apre le gouvernman bizin gagn signal for. Arete sa manier fer dominer ek sindikalis la. Ou gagn fer dominer ek sindikalis dan prizon. Mo dimann mwa, mo finn fer rapor ek sekreter kabine. Mo finn fer rapor ek Premie Minis pou dir li, ou bizin amenn komiser prizon alord, kifer zot pa pe kapav donn li instriksion. Akoz sa nou donn enn avertisman gouvernman. Arete patine, arete pran fonksioner, arete pran travayer pou boufon. Nou bizin nou lalwa travay. To ti dir an mars, to pou donn nou nou draft bill, to fer nou gagn nou draft bill. Nou bizin kone ki ena dan sa lalwa travay la. Nou napa pou les patrona fer dominer ek bann travayer dan sa pei la. Nou donn warning, Collendavelloo, limem responsab pou li blok lalwa travay, anti-fonksioner, anti-travayer, e limem responsab pou ogmant pri delo. Alor nou pe donn li warning. Chihuahua, konpran nou, nou pa pou fer deziem kou ar twa. Premie kou, nou fini donn twa warning. Deziem kou la, mo krwar, seki to pa pe atann mem to pou gagne. Mersi.